Ich bin hier bei Meeresbiologin Dr. Holly Taylor. Dr. Taylor, wissen Sie schon, durch was dieser Wal hier auf dem Sand gestrandet ist? Ich bin hier bei Meeresbiologin Dr. Holly Taylor. Dr. Taylor, wissen Sie schon, durch was dieser Wal hier auf dem Sand gestrandet ist? Je suis avec la biologiste marine Dr. Holly Taylor. Dr. Taylor, savez-vous pourquoi cette baleine s'est échouée sur la plage? Je suis avec la biologiste marine Dr. Holly Taylor. Dr. Taylor, savez-vous pourquoi cette baleine s'est échouée sur la plage? In diesem Fall war der Wal entweder zu alt oder krank. Vielleicht hat er aber auch Tintenfisch oder andere Fische gejagt und kam so zu nah an die Küste heran. In diesem Fall war der Wal entweder zu alt oder krank. Vielleicht hat er aber auch Tintenfisch oder andere Fische gejagt und kam so zu nah an die Küste heran. Dans ce cas, la baleine était peut-être trop vieille ou malade, ou peut-être qu'elle chassait un calamar ou un poisson et qu'elle s'est trop rapprochée de la côte. Dans ce cas, la baleine était peut-être trop vieille ou malade, ou peut-être qu'elle chassait un calamar ou un poisson et qu'elle s'est trop rapprochée de la côte. Einige Leute sagen, dass manchmal auch militärische Ausrüstung die Wale veranlasst, zu nah an die Küstengebiete heranzuschwimmen. Denken Sie auch, dass das eine Erklärung wäre? Einige Leute sagen, dass manchmal auch militärische Ausrüstung die Wale veranlasst, zu nah an die Küstengebiete heranzuschwimmen. Denken Sie auch, dass das eine Erklärung wäre? Certaines personnes disent que les équipements militaires peuvent parfois entraîner les baleines trop près de la zone côtière. Est-ce que vous pensez que ce peut être une possibilité? Certaines personnes disent que les équipements militaires peuvent parfois entraîner les baleines trop près de la zone côtière. Est-ce que vous pensez que ce peut être une possibilité? Wale und Delfine reagieren empfindlich auf Ultraschall und schwimmen oft schnell davon. Weil sie dann aber verwirrt sind, kommen sie manchmal zu nah an die Küste heran. Wale und Delfine reagieren empfindlich auf Ultraschall und schwimmen oft schnell davon. Weil sie dann aber verwirrt sind, kommen sie manchmal zu nah an die Küste heran. Les baleines et les dauphins sont sensibles au sonar et s'en éloignent souvent rapidement. Parce qu'elles sont ensuite confuses, elles finissent par se rapprocher trop de la côte. Les baleines et les dauphins sont sensibles au sonar et s'en éloignent souvent rapidement. Parce qu'elles sont ensuite confuses, elles finissent par se rapprocher trop de la côte. Was tun Meeresschützer, um solche Dinge in Zukunft zu verhindern? Was tun Meeresschützer, um solche Dinge in Zukunft zu verhindern? Que font les défenseurs de l'environnement marin pour éviter que ces choses ne se reproduisent à l'avenir? Que font les défenseurs de l'environnement marin pour éviter que ces choses ne se reproduisent à l'avenir? Es werden große Anstrengungen unternommen, Tiere wie diesen Wal zu finden und zu retten, wenn sie zu nah ans Ufer kommen. So wird verhindert, dass diese Tiere dann sterben. Es werden große Anstrengungen unternommen, Tiere wie diesen Wal zu finden und zu retten, wenn sie zu nah ans Ufer kommen. So wird verhindert, dass diese Tiere dann sterben. Beaucoup d'efforts ont été faits pour trouver et secourir les animaux qui, comme cette baleine, se sont trop rapprochés du rivage et pour les empêcher de mourir. Beaucoup d'efforts ont été faits pour trouver et secourir les animaux qui, comme cette baleine, se sont trop rapprochés du rivage et pour les empêcher de mourir. Meinen Sie, dass mehr getan werden müsste, um Meerestiere wie Wale und Delfine daran zu hindern, auf unseren Stränden zu sterben? Meinen Sie, dass mehr getan werden müsste, um Meerestiere wie Wale und Delfine daran zu hindern, auf unseren Stränden zu sterben? Pensez-vous qu'il faudrait en faire davantage pour éviter que les animaux marins, comme les baleines et les dauphins, viennent mourir sur nos plages? Pensez-vous qu'il faudrait en faire davantage pour éviter que les animaux marins, comme les baleines et les dauphins, viennent mourir sur nos plages? Ehrlich zu sein, dies ist keine Bedrohung für die gesamte Spezies. Ganz im Gegenteil zu dem Schaden, der durch Überfischung und Verschmutzung angerichtet wird.
Um ehrlich zu sein, dies ist keine Bedrohung für die gesamte Spezies. Ganz im Gegenteil zu dem Schaden, der durch Überfischung und Verschmutzung angerichtet wird. Pour être honnête, cela ne constitue pas une menace importante pour toutes les espèces, contrairement aux dommages causés par la surpêche et la pollution. Pour être honnête, cela ne constitue pas une menace importante pour toutes les espèces, contrairement aux dommages causés par la surpêche et la pollution. Bei dieser Dunkelheit ist es fast unmöglich, das Zelt aufzubauen. Ich kann gar nichts erkennen. Bei dieser Dunkelheit ist es fast unmöglich, das Zelt aufzubauen. Ich kann gar nichts erkennen. C'est presque impossible de monter la tente dans le noir. Je ne vois rien. C'est presque impossible de monter la tente dans le noir. Je ne vois rien. Ich weiß, wir hätten früher losgehen sollen und wären hier dann vor Einbruch der Dunkelheit angekommen. Ich weiß, wir hätten früher losgehen sollen und wären hier dann vor Einbruch der Dunkelheit angekommen. Je sais, on aurait dû partir avant pour arriver ici avant qu'il ne fasse noir. Je sais, on aurait dû partir avant pour arriver ici avant qu'il ne fasse noir. Kannst du mit der Taschenlampe mal hierher leuchten? Ich finde meinen Schlafsack nicht. Kannst du mit der Taschenlampe mal hierher leuchten? Ich finde meinen Schlafsack nicht. Tu peux éclairer par ici, avec ta lampe? Je ne trouve pas mon sac de couchage. Tu peux éclairer par ici, avec ta lampe? Je ne trouve pas mon sac de couchage. Ich habe ihn vorhin neben dem Essen liegen sehen. Hast du dort schon nachgesehen? Ich habe ihn vorhin neben dem Essen liegen sehen. Hast du dort schon nachgesehen? Je l'ai vu près de la nourriture tout à l'heure. As-tu vérifié là-bas? Je l'ai vu près de la nourriture tout à l'heure. As-tu vérifié là-bas? Ach ja, hier ist er. Hast du an die Isomatten gedacht? Ach ja, hier ist er. Hast du an die Isomatten gedacht? Ah oui, le voilà. Merci. As-tu pensé au matelas de couchage? Ah oui, le voilà. Merci. As-tu pensé au matelas de couchage? Ich dachte, ich hätte sie eingepackt, aber jetzt kann ich sie nirgendwo finden. Ich dachte, ich hätte sie eingepackt, aber jetzt kann ich sie nirgendwo finden. Je pensais les avoir pris, mais je ne les ai vus nulle part. Je pensais les avoir pris, mais je ne les ai vus nulle part. Nein, hier drüben bei den Kissen sind sie auch nicht. Wir haben sie wohl vergessen. Du meine Güte, das wird keine angenehme Nacht. Nein, hier drüben bei den Kissen sind sie auch nicht. Wir haben sie wohl vergessen. Du meine Güte, das wird keine angenehme Nacht. Nein, hier drüben bei den Kissen sind sie auch nicht. Wir haben sie wohl vergessen. Du meine Güte, das wird keine angenehme Nacht. Non, ils ne sont pas non plus près des oreillers. On a dû les oublier. Oh mon Dieu, la nuit ne va pas être très confortable. Non, ils ne sont pas non plus près des oreillers. On a dû les oublier. Oh mon Dieu, la nuit ne va pas être très confortable. Non, ils ne sont pas non plus près des oreillers. On a dû les oublier. Oh mon Dieu, la nuit ne va pas être très confortable. Das stimmt, tut mir leid. Nächstes Jahr mieten wir ein Wohnmobil für unseren Urlaub. Dann haben wir es viel bequemer. Das stimmt, tut mir leid. Nächstes Jahr mieten wir ein Wohnmobil für unseren Urlaub. Dann haben wir es viel bequemer. Das stimmt, tut mir leid. Nächstes Jahr mieten wir ein Wohnmobil für unseren Urlaub. Dann haben wir es viel bequemer. Non, désolé, l'année prochaine nous louerons un camping-car pour les vacances. Ce sera beaucoup plus confortable. Non, désolé, l'année prochaine nous louerons un camping-car pour les vacances. Ce sera beaucoup plus confortable. Non, désolé, l'année prochaine nous louerons un camping-car pour les vacances. Ce sera beaucoup plus confortable.